Oke guys, sekarang. Oke guys, sekarang torang ada di pantai, pantai apa ini? Molas, Molas. Torang ada bagate sih. Kopi, kopi ini. Ada bagate kopi. Sorry, kita nyanda bikin-bikin lagu, eh. Soalnya kwa sibuk sih. Ini Pantai Molas, guys. Ada di sini aku ada bulu-bulu. Ada kelapa di sini. Atur, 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 Bu. Emang dosen di sana ini. Dosen di sana itu, eh. Weh, kita ngaku konten, sudah. Babi-babi sudah semua. Orang Makassar kata dia tu. Kalau Ji apa, Ji, dang? Perawat. Hah. Nah, tuturuga, eh. Mulu ngana. Tuturuga sana. Mana tuturuga? Itu bayangan. Di sana itu datang kaki sana dia. Masih masuk daerah Pemain masih bisa masuk bahasa. Tiga-tiganya. Lebih baik kita kawin di Makassar, Bang. Bagus kita tahu. Eh, awas, awas. Ini kan tolong, tolong. Lebih lama di Makassar, kalau dia kan, kalau dia kan apa, Makassar, toh? Makassar pantai. Iya, iya, iya. Kita kan Bone, toh, sama Makassar. Iya, iya, iya. Dari kan dari Makassar ke Bone masih jauh. Iya, kan, tapi sama-sama, cuma cara bercerita. Cuma cara bercerita saja, toh. Itu Makassar semua ini. Oh, orang sekali juga kita, kalau begitu. Kita pindah ke Bone, kita kampung. Semua, semua, semua kita masuk. Ada 8 hektar torang pe lahan di Bone. Torang di Bone. Kantor bupati. Sebelah kantor bupati, torang ada lahan 38 hektar sana di Bone. Torang kerja sama dengan Menteri Pertanian. Torang bekerja. Latar belakang di sana anggota dewan di Bone torang. Kuat torang kalau ke Bone. Produksi. Konten, nanti cek, no? Awas tanda, eh. Ini nanti cek. Oh, itu mau upload. Torang ada lahan di sana, 30 hektar lebih. Ya, depe inti sih ini. Kalau boleh masuk ke bawah ini sih, bawah ini sih. Mar kalau rupanya nda abaikan. Oke. Baru torang konsultasi dengan. Ini bukan bikin lagu ini, cuma karena torang ada pasiar, ya ada pasiar yang ada datang. Ini di Pantai Molas, guys. Kalau mau datang, datang no. Jadi satu ini orang Masih bapatah-patah nih saya. Karena masih kita pe oma kan masih pontong. Tuh, lah, tahu-tahu masuk polwan. Mau pindah apa, Kak? Mau pindah rumah, Jo. Banyak orang saudara pulang itang baroko. Ada Jawa satu sih di sana. Mana Jawa? Hah? Coba. Angko Jawa, angko Jawa. Angko re Jawa. Buset. Kita re orang satu orang, toh. Jadi ini no, gengs, tong pe aktivitas di pantai, gengs. apa, pe taru, so batidor. Ini. Tong pe aktivitas kan. Jadi torang posisi sekarang ada bili ikang apa ini, lamadang. Kong ada bikin tola-tola sih. Cuma sekarang so lapar sih, nda boleh makang. Tong pe antua no sini katu. Vinceta. Ini. Ya, kalau ngoni suka sih. Kalau rupa ngoni pikir nda penting deng dia, nda usah bauni no. Klik atau apa sih. Mar kalau rupa ngoni suka, like kamari no. Jadi ini Pantai Molas kok, guys. Banyak orang di sini. Banyak sekali orang. Tipis, tipis. Ada dari Rini di sana, Rini deng Siska sana. Ada Rini deng Siska. Baru di sana ada Ratu TikTok. Ada Ratu, nggak ada pelia sih. Ada Ratu TikTok. Oke, sekarang kita baku lete dulu. Guys. Nah, guys. Ikan salap itu. Iya. Jadi ikan apa ini, Pak? Bagaimana Makassar? Sedap? Jadi ini orang Makassar. Oh. Oke, ini orang Makassar tuh. Makassar, di sini ada Makassar. Baru. Jadi ini depe nama R kata-kata, guys. Makan apa aku tuh, Manado? Oke, sampai di sini jo, eh. Lagi. Mana no? Katanya pa dia. Kira Makassar cuma sama deng. Sorry, kita nda pasti muka. Karena tadi muka bisa ikut. Oke. Nanti kita mau kirim so setengah mati makanya. Jalan. Kereta le ini. Itu. Depe telur ini masih mau badarona, eh. Mau badara. Ambe ekor ka sana kalau masih makan. Ya. Ya. Kurang garam ini. Enggak, enggak. Tambah bensin. Terakhir, guys, kita mau batanya, kalau orang dalam sukacita, apakah dorang masih mau datang-datang di tampa-tampa indah atau bagaimana ya? Kita nggak bisa dapa bapikir sih. Apakah mungkin ada kan orang lain kan cuma bapikir, apa, cuma menikmati alam Tuhan yang cipta. Nah, ini kita batanya sih. Ada biasa yang kita tahu kan, kalau orang so ada sukacita, dorang so Dede bo ente pa pene no me lesa das like kita bo dede bo lah. Babi le, so abis cerita.